kafukufuku akuonetsa kuti General Zelensiky ndi munthu otchuka kwambiri ku Ukraine. Atayimira chisankho akhoza kuchita bwino kutenga ndi maperesenteji amene ali nawo. Ripoti limene litatuluka, Zelensiky anayamba kuchita mantha. Anayitanitsa majenero onse ndi kuwachenjeza kuti asadzayelekeze kulowa active politics. Tinaona ena mwa majenero amenewa akuchotsedwa ntchito mwezi wa Disemba pa zifukwa zosadziwika. Pamene president amauza dziko kunena kuti nkhondo ikuyenda bwino, General Zelensiky anapita pa wailesi ndi kuwulula kuti counter offensive yavuta ndipo Ukraine sinachite bwino. Patsogolo pake ubale wa anthu awiriwa unasokonekera beyond repair mpaka General anasiya kumvera maodazi a Zelensiky. Masiku awiri apitawa kwaveka mphekesera. President Zelensiky akufuna kuchotsa ntchito asilikali ameneyo. Mu dziko lilonse asilikali wamkulu akasiya kulemekeza president pamakhala chiopsezo. Ndiye Zelensiky akuopa chifukwa General Zelensiky wasiya kumulemekeza. Ndi chifukwa chake kwamveka mphekesera ona kuti nthawi ina iliyonse General ameneyo akhoza kuchotsedwa pa mpando. Nkhani inanso imene yavuta kwambiri kumeneko ndi Katangale. Anthu 5 ogwira ntchito ku Ministry of Defense anamangidwa Saturday lapitali chifukwa chosowesa $40 million. Ndalama zimenezi ndi zambiri. Mukazisungulula kumayi kuno 68 billion kwacha. Zinachokera mayiko akunja ngati donor aid yogulira zida za nkhondo. Koma malo mogulira mabomba akuluakulu ena anazitenga ndi kukazibisa ku mabanki account akunja. Tamva mawu ochokera kwa mkulu wakale wa nkhondo mdziko la Poland, General Wadema, wadzudzula Zelensiky ndi gulu lake chifukwa chakuba. Ndalama zimene zikanathandiza kugulira zida za nkhondo zogonjetsera Russia zikuthera matumba mwa anthu. 68 billion kwacha mayiko anapereka kuti akagulire mabomba. Procurement ikuonesa kuti anagula katundu. Mabomba sanafike. Komanso ndalamazo zapezeka kuma foreign personal bank accounts anthu ena ake amene amagwira ntchito boma la Zelensiky. America ndi anzawo atumiza ndalama kumeneko zoposa $100 billion, ndalama zochuluka koma zochitika zake zosaoneka. Mbuyo muzimamveka kuti Zelensiky anatenga ndalama zomwezi ndi kukagulira nyumba ku America, komanso ali bank account ku America komweko. Minister of Defense wakale anachotsedwa ntchito pa nkhani yomweyi. Pali anthu ambiri amene anachotsedwa ntchito ku Ukraine chaka chathachi pa nkhani za Katangale. Leronso tikumva kunena kuti kwabedwa $40 million imene mayiko anatumiza kuti akagulire mabomba. Akuluakulu aku Minister of Defense pamodzi ndi asilikali ena anangonama kunena kuti ayi tagula mabomba, chikhalecho sanagule. Anatenga ndalamazo ndi kukazisunga ku mabanki account akunja.